Prezidente Repúblika José Ramos Horta sábadu ne'e delega asesór sosiedade sivíl no apoiu sosiál hodi lori fila hikas oan-kiak na'in-tolu ba nia horik-fatin iha aldeia Mabelis, suku Laber, postu administrativu Bobonaro, munisípiu Bobonaro. Bainhira ekipa sosiedade sivíl no apoiu sosiál Prezidénsia Repúblika hamutuk ho autoridade lokál identifika oan-kiak na'in-tolu ne'e hetan kedas atensaun husi Xefe Estadu Horta. Nune'e iha loron 6 fulan Abríl tinan 2023, ekipa sosiedade sivíl no apoiu sosiál Prezidénsia Repúblika lori oan-kiak na'in-tolu ne'e ba Dili hodi hasoru malu ho Xefe Estadu. Prosesu ida ita hetan alin na'in-tolu ne'e mai husi autoridade lokál, xefe suku, ho ita-nia staff gabinete prezidente rasik, señór na'in-rua ne'e, Jos ho Tomás, sira na'in-rua rasik mak hetan informasaun ne'e, entaun sira halo vídeo kona-ba alin na'in-tolu ne'e ninia moris. Entaun sira manda mai ha'u, ha'u haruka ba señór prezidente, señór prezidente haree vídeo ne'e, señór prezidente triste tebetebes, señór prezidente dehan bá lori took sira mai Dili, saida mak ita bele ajuda. Ne'e maka bá ne'ebá fulan ida, señór prezidente rasik hakarak mai, loloos señór prezidente rasik maka atu lori sira na'in-tolu mai to'o iha ne'e, hodi haree sira-nia kondisaun moris reál ne'e. Maibé señór prezidente iha asuntu servisu importante ruma, entaun señór prezidente delega ha'u dehan katak ita-boot bele lori hela labarik sira-ne'e bá to'o bá fila ba sira-nia fatin. Apoiu, lori mós ho apoiu nesesidade báziku ruma ba família vulneravel sira, tuir lista ne'ebé maka ita-nia xefe suku, xefe aldeia sira identifika iha suku ida-ne'e. Xefe suku Leber, Joanico da Silva, agradese ba ekipa tomak ne'ebé kolabora ona hodi lori oan-kiak na'in-tolu ne'e to'o hetan atensaun husi Xefe Estadu Timor-Leste. Ohin hanesan loron espesiál ida mai ami suku Leber, tanba Na'i Prezidente durante ne'e kuidadu ona no haree ona ami-nia bei-oan ka labarik na'in-tolu ne'ebé durante atu besik fulan ida. Maibé iha altura ne'ebá, labarik na'in-tolu hanesan labarik oan-kiak tebes duni. Tanba inan la iha, i aman mós la iha, i durante ne'e ne'e sira-nia hela fatin ne'e grave tebes. Maibé iha tempu uluk i ninia família ida mós la tau matan, hanesan hela mesak-mesak iha sira-nia moris loroloron. I tuirmai ami agradese boot ba Na'i Prezidente i mai ona iha ami-nia suku ida-ne'e espesiál tebetebes. Tanba lori ona labarik na'in-tolu mai iha ami-nia suku laran. I ami fó obrigadu barak ba Na'i Prezidente Repúblika Timor-Leste, tanba ho ekipa sira durante ne'e kuidadu ona labarik na'in-tolu i oferese ona buat balun ka ki'ikoan i ba labarik na'in-tolu. Labarik oan-kiak na'in-tolu ne'e mak hanesan Madalena Moniz, tinan 14, Sezaltina Moniz, tinan 8, no Rofina Moniz, tinan 5, sai oan-kiak tanba inan-aman mate iha tinan 2018, nune'e biin boot Madalena mak foti knaar hanesan inan-aman ba nia alin na'in-rua, hodi sustenta sira-nia moris, basá laiha família ida ne'ebé bele suporta sira. Nune'e asesór sosiedade sivíl no apoiu sosiál Prezidénsia Repúblika, ho nia delegasaun lori mós apoiu nesesidade bázika ba komunidade vulneravel sira iha suku Leber, hamutuk uma-kain 60, hanesan foos, mina sona no Supermi. Ekipa kobertura, GMN.